السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâ pembina, ketua takmir, tor pengurus takmir Masjid Al-Munawwar. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâ rabu muslimin tor muslimat sadhâjâna, moghâ-moghâ èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Langkong dhimèn ngèrèng bhâdhân kaulâ sadhâjâ mabânnya' ngatorraghi pojhi sokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèng bânnya' kanè'matan dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ, langkong-langkong nè'mat iman, nè'mat Islam, nè'mat sehat, nè'mat kowat, tor nè'mat sempat, sehingga bhâdhân kaulâ sadhâjâ bisa alèngghi salèra, bisa tapangghi salèra alèngghi areng-sareng è tempat sè molja ka'dinto, saamponna ngalastarèyaghi solat sobbhu berjamaah. Moghâ-moghâ ibadah solat sobbhu bhâdhân kaulâ sadhâjâ tor ibadah-ibadah sè laèn ètarèma'a è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat salamullah moghâ-moghâ tettebba kapondhiyâ kaatorang dâ' Ghustè bhâdhân kaulâ sadhâjâ, Nabi Agung, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu ajunan sè sami-sami èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto aropa'aghi papangghiyân sè partama. Saamponna bhâdhân kaulâ sadhâjâ ngadhebbhi bulân Ramadan ka'dinto, ngalastarèyaghi bulân Ramadan, maka pangajiân salastarèna solat sobbhu ka'dinto èparahi dhimèn, maka è arè ka'dinto aropa'aghi arè sè partama. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ awal sè saè, dhân kaulâ jhughân moghâ-moghâ èparèngana istiqomah dâlem pangajiân ka'dinto, sè ghi' ta' bisa akompol neng è sa'at mangkèn, moghâ-moghâ neng è laèn bâkto bisa akompol areng-sareng sareng bhâdhân kaulâ sadhâjâ kaangghuy solat sobbhu berjamaah, tor èterrossaghi kalabân pangajiân, tadâ' laèn nambhâ'âna pangaonèngan, nambhâ'âna rasa takwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu ajunan sè sami-sami èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi dhimèn ghi' neng è kètab Mausu'ah Huquqil Islami ka'dinto, bhâdhân kaulâ sadhâjâ ampon ngalastarèyaghi hak-hak ana'a, ghi' kawâjibhân orèng towa dâ' ka pottra'èpon, artèpon hak ana' dâ' ka orèng seppona. Lha mangkèn ka'dinto haqqul aba alal abna. Ha'na orèng towa, ha'na orèng towa dâ' ka pottra-pottrana. Artèpon, kawâjibhân ana', kawâjibhân pottra dâ' ka orèng seppoèpon. Salaènna bâdâna kawâjibhân orèng seppo dâ' ka orèng towana, dâ' ka orèng seppona, dâ' ka pottrana, maka è sa'at mangkèn tabâli'. Artèpon, kawâjibhân ana' dâ' ka orèng seppona. Para jemaah sè sami-sami èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, qala al-Imamu Abu Lais As-Samarqandi. Imam Abu Lais As-Samarqandi rahimahullahu ta'ala ka'dinto adhâbu, Yuqalu, èdhâbuwâghi, "Inna lil walidaini," saongghuna kaangghuy duwâ' orèng towa, "alal waladi," attas ana', "asyratu huquqin," ka'dinto bâdâ 10 hak. Artèpon, bâdâ 10 kawâjibhân ana' dâ' ka orèng seppo duwâ'na. Dhâbuna Imam Abu Lais As-Samarqandi. Ihdahuma, dhinèng sè Annahu sampuna, idhahtaja ahaduhuma, idhahtaja, manabi bhuto, ahaduhuma, pasèra sala sèttong kaduwâna, ila tha'ami, dâ' ka dhâ'ârân, ath'ama. Ath'ama, maka aparèng dhâ'ârân pasèra ana' hu dâ' ka sala sèttong dâri kaduwâna, dâ' ka orèng seppona. Lè ka'dinto, kawâjibhânna ana' sè partama dâ' ka orèng seppoèpon memberikan makan. Aladhini, artèèpon, manabi orèng seppo ka'dinto ta' ghâdhuwân dhâ'ârân, apa, misalnya teppa' dâ' ka orèng seppo sè korang mampu, maka kawâjibhân ana' kaangghuy nangghung orèng seppona ka'dinto. Ghi samampuna ana', samampuna pottraèpon kaangghuy aparèng dhâ'ârân dâ' ka orèng seppo duwâna. Ya, kawâjibhân sè partama memberikan makanan, aparèng dhâ'ârân. Wassani, bân dhinèng sè nomer duwâ', idhahtaju manabi ampon bhuto, ilal kiswati, dâ' kaangghuy, kasahu, kasa maka ngangghuyyaghi, maka ngangghuy hu dâ' ka orèng seppo, pasèra ana' hu dâ' ka orèng seppo, in qadara alaihi, manabi ana'na nèka mampu. Dhâddhi, kawâjibhân sè nomer duwâ' ka'dinto aparèng rasoghân. Tellasan, misalnya, otabâ arè laènna, nah, ka'dinto manabi ana' mampu. Manabi sami-sami mampu, ghi kala' bâdâna. Nèka ana'. Sanajjân orèng towa ka'dinto mampu, misalèpon, sanajjân orèng towa ka'dinto mampu, maka tetep sebagai bakti seorang anak, ka'dinto aparèng rasoghân, ghi jhâ' aparèng napa, sajjhâng otabâ sarong, rasoghân, kalambhi, bân samacemmèpon. Nèka aropa'aghi kawâjibhânna ana' dâ' ka orèng seppona. Wassalisu, bân dhinèng sè nomer tello', idhahtaja ahaduhuma ilal khidmah khadamah. Manabi sala sèttong dâri kaduwâna otabâ kaduwânya bhuto dâ' ka pelayanan, khadama, maka ana' ka'dinto kodhu alayani. Conto, misalnya, orèng seppo mènta ater ka dokter, misalèpon, obâdhâ, nèka kawâjibhânna ana'. Orèng seppo, misalèpon, ta' bisa adhâ'âr dhibi', harus disuapi, èdulem, nèka kawâjibhânna ana'. Bhuto-bhuto ponapa? Hajat-hajat. Maka hajhâddhâ orèng seppo ka'dinto wajib ètekkanè sareng pottrana, dilayani. Dilayani sareng pottraèpon. Warrabi'u, dhinèng sè nomer empa', idza da'ahu ajabahu wa hadara. Idza da'a, manabi ngolok adhikanan. Pasèra orèng seppo, hu dâ' ka ana', ajaba, maka wajib nyambhâdhâni, wajib nyaot, èolok misalnya, "Cong," otabâ "Bing." Wa hadara, bân hadir, dâteng, bânnè pèra' napa? Bânnè pèra' nyaot malolo, tapè wajib hadir. È nalèkana èdhikanè sareng orèng seppona. Ya kan? Adhikanè. Orèng mangkèn tor kadhâng sabâgiyân ana' nèka bânnè pèra' napa ta' hadir, bahkan ta' nyaot. Anapa ngghi sibuk kalabân kalakowanna dhibi', jhâ' amaèn HP, jhâ' napa, jhâ' napa. Anèka kawâjibhânna ana' kaangghuy menjawab panggilan orèng towa, tor jhughân hadir, hadir. Kadhi ponapa ketika kita sholat, manabi orèng seppo nèka ta' onèng, jhâ' dhân kaulâ misalnya sebagai ana' teppa'na sholat, ya Allah, Cong, bâlânjhâ, bâdâ parlona. Misalnya, abâ' nèka sholat, takbir, pertama takbir. Allahu Akbar, pabâk rajingè, ma' ollè orèng seppo ka'dinto ngaghâli onèng. Manabi ghi' pagghun ngolok, mungkin bhuto ongghu, nèka kodhu ambu. Mon sholat sonnat. Karena sholat nèka sonnat. Sedangkan menjawab panggilan orang tua wajib. Nèka mon sholat sonnat. Tapè manabi sholat wajib, ta' ollè, pagghun terrossaghi, takbir pagghun. Sholat wajib. Sholat wajib. Ya, beberapa kisah mengatakan doana orèng seppo ka'dinto istijabah, walaupun ponapa, walaupun ana' ghellâ' èpanggil dâlem kabâdâ'ân sholat. Napa polè bânnè pèra' sholat? Nang-ennang, santai, amaèn napa, amaèn napa. Ya kan? Kodhu wajib. Wajib. Saterrossèpon para jamaah, wal khamisu, dhinèng sè nomer lèma', idza amarahu bi amrin, Idza amara manabi makon pasèra orèng towa hu dâ' ka pottrana, bi amrin kalabân sèttong pakon, kalabân sèttong parènta, atha'ahu, atha'a maka wajib ta'at, atha'a maka wajib ta'at pasèra ana' hu dâ' ka orèng seppo, ma lam ya'mur bil ma'siyati wal ghaibati. Ma lam ya'mur, napa? Salaghina ta' makon bil ma'siyati kalabân maksiat awil ghaibati otabâ ghaibah. Selagi parèntana nèka bânnè maksiat, maka wajib ta'at. Èsoro lè-mellè misalnya, nèka wajib ta'at ka orèng towana. Soro napa? Ketika pon melanggar syariat, ta' wajib. Misalnya, "Cong, kèco'aghi bungkona rowa," misalnya, ta' wajib. Otabâ ghaibah bân samacemmèpon, selagi berupa maksiat, maka ta' wajib. Wassadisu, bân dhinèng sè nomer ennem, ayyatakallama ma'ahu bil laini, bil lini, bil layyin. Ya. Idza takallama, manabi abu-dhâbu pasèra pottra, ma'ahu sareng orèng towana, bercakap-cakap dengan orèng towana, bil layyin, kalabân lemah lembut, lemes, bânnè tak-nyentak sabâligghâ, naudzubillah. Wa la yatakallamu, bân jhâ' abu-dhâbu pasèra pottra ma'ahu asareng orèng seppona, bil kalamil ghalidhi, kalabân kalimat sè kerras. Kerras maksodda napa? Nyentak, kasar, terlalu ranyèng, bân samacemmèpon, nèka ta' kèngèng orèng, ana' dâ' ka orèng seppona. Wassabi'u, dhinèng sè nomer pètto', alla yad'uhu bismihi, alla yad'uhu, jhâ' sampè' ngolok pasèra ana' hu dâ' ka orèng seppona, bismihi, kalabân asma'na. Ngolok nyamana langsung, ta' kèngèng. Misalnya, eppa'na anyama pasèra Mustafa, "He Mustafa," ta' ollè. Tapè kodhu ngolok ghi terserah. Sesuai kebudayaan, padâ ngolok abah, ngolok abi, ngolok eppa', ayah, rama, terserah. Sè penting, ponapa? Jhâ' ngolok asma'na langsung. Jhâ' ngolok nyamana langsung. Ta' kèngèng. Ana' nèka napa? Sebagai penghormatan dâ' ka orèng seppoèpon. Wassaminu, bân dhinèng sè nomer bâllu', ayyamsiya, ayyamsiya ajhâlâna pasèra ana' khalfahu, dâ' ka budina orèng seppo. Manabi ajhâlân, ajhâlân bersamaan, maka ana' nèka kodhu ajhâlân neng è budina orèng seppo, bânnè è adâ'na, kecuali diminta dhâddhi penunjuk jalan, otabâ pas orèng seppona ngentel ta' napa. Misalnya, nompa' sapèda kènè', nompa' sapèda pancal. Ca'na ta' ollè bâdâ è adâ'na orèng towa, pas orèng towana èpanyetir, ana'na mon lempo pas napa? Ngentel. Adâ' orèng towana kaso. Orèng towana napa? Ghi lesso. Nèka ajhâlân soko. Manabi ampon ajhâlân soko, alomampa, maka seharusnya pottra ka'dinto bâdâ è budina orèng seppona. Kecuali hal-hal sè ghellâ' ponapa, mènta kaadâ' ta' masalah untuk menunjuk jalan bân samacemmèpon. Secara adab, secara tata krama, maka pottra ka'dinto kodhu bâdâ neng è budina. Wattasi'u, bân dhinèng sè nomer sanga', ayyarda, ayyardiya, ayyardiya lahu ma yarda li nafsihi, wa yukrahu ma yukrahu li nafsihi. Maka ana' ka'dinto ridho, artèna ridho menyenangkan ponapa sè bisa nyennengngaghi dâ' ka orèng seppona. Nèka. Bân bâji' ta' ngalakonè pan-ponapan sè lakar èkabâji'i sareng orèng seppona. Manabi ka'dinto ta' bisa masenneng orèng seppona, ta' bisa pon. Napa? Maka jhâ' sampè' nyakè'è orèng seppona. Mangkèn sè la ta' masenneng ghi' nyakè'è orèng towana. Oh, bânnya' ka'dinto. Manabi bisa bârâmpa masenneng. Napa-napa sè bisa masenneng dâ' ka orèng seppona, nèka kalakonè. Orèng seppona makon berjamaah, noro' berjamaah. Orèng seppona makon ngajhi, noro' ngajhi, misalnya. Nèka. Dhâddhi, manabi ampon ta' bisa masenneng orèng seppo, maka jhâ' sampè' nyakè'è dâ' ka orèng seppo duwâ'na. Sè nomer 10, wal asyiru, bân dhinèng sè nomer 10, ayyad'u lahu, ayyad'u dâ' ka kodhu adu'a pasèra ana' lahu kaangghuy orèng seppona, bil maghfirati kalabân maghfirah, mohon ampun. Orèng seppona èdu'aaghi, èso'onnaghi sapora dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhiyâ ponapa? Kul Kullama yad'u li nafsihi, è nalèkana ana' ka'dinto adu'a kaangghuy abâ' dhibi'na. Artèèpon, ketika anak berdoa, jhâ' sampè' loppa asma'na orèng towa jhughân pamaso' dâlem du'ana ka'dinto. Jhâ' sampè' loppa orèng towana du'aaghi jhughân. Bânnè pèra' adu'a kaangghuy abâ' dhibi'na. Bânnè pèra' adu'a kaangghuy rajina bân potra-potrana orèng towana èpaloppaè. Ka'dinto kawâjibhânna ana' mendoakan. Kadhiyâ, napa? Misalla, qala ta'ala hikayah an Nuh, "Rabbighfirli wa liwalidayya." Dhâbuna Allah yang bercerita tentang Nabi Nuh alaihissalam, dhâbuna Allah, "Rabbighfirli wa liwalidayya." Ka'dinto èajhâri. Èajhâri sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kadza an Ibrahim, wa kadza bân saka'dinto jhughân an Ibrahim, dâri Nabi Ibrahim alaihissalam, "Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab." Sè doa sè terkenal, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Misalnya, otabâ du'a kalabân bhâsa Madhurâ, terserah. Sè penting ponapa? Bâdâ du'a kaangghuy orèng seppoèpon, lastarèna sholat. Otabâ bilâ bhâi è nalèkana adu'a, maka jhâ' sampè' loppa du'aaghi orèng seppoèpon. Du'ana Nabi Ibrahim kadhi ponapa? "Rabbanaghfirli." Rabbana, dhu Pangèran dân kaulâ, ighfir, nyapora'a panjhennengngan, li, dâ' ka bhâdhân kaulâ, wa liwalidayya, bân dâ' kaduwâ seppona orèng towa kaulâ, wa lil mu'minina, bân jhughân dâ' ka orèng-orèng mukmin, yauma yaqumul hisab, neng è arè kiamat, neng è arè hisab. Kan biyasa pon panjhennengngan sareng dân kaulâ adhâbu, anapa adu'a lil mu'minina wal mu'minat. Maka doa jangan sampai ponapa, jangan sampai ketinggalan kaangghuy orèng seppo duwâ'èpon. Para jemaah sè sami-sami èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnya' pan-saponapan ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menjelaskan tentang birrul walidaini, abhâktè dâ' ka orèng seppo duwâ'na. Ka'dinto. Ya. Ponapa ayatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yang pertama, dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto neng surat An-Nisa, "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana wa bidzil qurba," bân samacemma, bân saterrossèpon al-ayat, "Wa'budu," bân nyembhâ bâ'na kabbhi manossa, Allah, Allah, dâ' ka Allah. "Wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'a," wa la tusyriku, bân jhâ' nyakotonè, jangan memusyrikkan, bihi, kalabân Allah, syai'an, dâ' ka tong-sèttong. "Wa bil walidaini," bân dâ' kaduwâ orèng towa, "ihsanan," halè mabhâghus. Ihsan. Nèka. Jadi, setelah menyembah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, èsambhung sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa bil walidaini ihsana." Dâ' kaduwâ orèng towa, astètè, kodhu bhâghus. Kodhu bhâghus ka'dinto abhâktè dâ' ka orèng towa. Aponapa para jamaah, Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto jhughân awâjibbhâghi dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah." Wa qada, bân ampon awâjibbhâghi Allah. Wa qada, bân ampon awâjibbhâghi rabbuka, pasèra Pangèranna panjhennengngan, alla ta'budu, jhâ' sampè' nyembhâ sampèyan kabbhi, illa iyyahu, kajhâbhâna dâ' ka iyyahu, dâ' ka Allah, kepada Dia. Jangan sampai menyembah kecuali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saterrossèpon, "Wa bil walidaini ihsana." Wa bil walidaini, bân dâ' kaduwâ orèng towa, ihsanan, halè bhâghus. Al-ihsan. Ihsan. Ihsan ka'dinto, para jemaah, lebbi tèngghi daripada taat. Manabi taat, orèng towa misalla, orèng towa makon, nyoro, "Cong, sabâ'âghi ghellas rèya neng è pèngghirra mèja," misalla. Èsabâ', ghellas nèka èsabâ', pèngghirra mèja. Karena napa? Karena papakon dâri orèng towa. Nèka nyamana birrul, bhâghus. Tapè manabi ihsan, ana' nèka apèkkèr, Arèya mon èsabâ' neng è pèngghir mèja, dhâggi' ècapo' tumpak, bâdâ orèng lèbât ècapo' tako' nompa'. Maka èsabâ' neng è tengnga. Walaupun perintahnya ka'dinto èsabâ' neng è napa? Èsabâ' è pèngghir, tapè sareng ana'na kalabân pertimbangan ghellâ' èsabâ' neng è tengnga. Tako' ècapo' tumpak, tako' nompa' bân samacemmèpon. Lah nèka ihsan. Lebih baik daripada birrun, ihsan. Jadi, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala napa, ngangghuy kalimat ihsan lebih dari taat. Bânnè ghun pèra' taat malolo, tapè ihsan lebih baik. Imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma, imma terkadang yablughanna dâpa' indaka neng è ajunanna sampèyan manossana, al-kabira ahaduhuma. Tor kadhâng orèng seppo ka'dinto otabâ sala sèttongnga, sala sèttongnga ka'dinto seppo ampon kabir, ampon seppo. Orèng seppona ampon usia lanjut. Aw ahaduhuma, otabâ sala sèttong dâri kaduwâna, mungkin eppa'na sè seppo, mungkin emma'na sè seppo. Otabâ sala satunya napa? Mungkin eppa'na ampon tadâ', karè emma'na sè seppo. Fala taqul lahuma uffin, fala taqul, maka jhâ' ngoca' bâ'na manossa, lahuma dâ' ka kaduwâna, uffin, kalimat uff. Uff nèka kalabân napa? Kalabân kalimat siya. Lemma'a, misalnya, otabâ kalimat menunjukkan kalimat-kalimat sè ta' senneng. Otabâ salèra, raut wajah sè ta' masenneng dâ' ka orèng seppo, itu harus dihindari. Ta' ollè kadhi ka'dinto. Wa qul lahuma wa la tanharhuma, bân jhâ' sampè' nyentak bâ'na manossa huma dâ' ka kaduwâna, wa qul, bân ngoca'a bâ'na manossa, ana' lahuma dâ' ka kaduwâna, qaulan karima, kalabân kalimat otabâ dhâbu sè molja. Molja, kalimat sè bhâghus disampaikan dengan lemah lembut. Walaupun, misalèpon, orèng seppo ka'dinto, ana' ka'dinto memberikan nasihat, misal, buto. Nèka harus disampaikan dengan lemah lembut. Contoh, misalnya bâdâ orèng seppona ta' asolat, misal, misal. Alhamdulillah, misal. Bânnè pas laju èceramaè, "Pak, bâ'na mon ta' asolat maso' naraka, bâ'na." Nah, ta' ollè ghânèka. Walaupun tojjhuwânna bhâghus, tojjhuwânna bhâghus memberikan nasihat. Tapi napa? Harus kalimat-kalimat yang baik. Mengajak sholat dengan kalimat yang baik, mengajak kebaikan dengan kalimat yang baik. Para jamaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, terrosanna ayat ka'dinto, "Wakhfid lahuma janahadz dzulli, wa la tanha, wakhfid lahuma janahadz dzulli minar rahmati, wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira." Wakhfid, dan rendahkanlah, lahuma dâ' ka kaduwâna janahadz dzullir rahmah, artinya merendahkan dengan kasih sayang. Janaha nèka napa nèka? Nèka sayap. Artèna, mon lèbât è adâ'na orèng towa andhâp asor, ngendhep. Dâ' ka orèng sè towa jhughân ngendhep dengan rahmat, dengan kasih sayang. Bânnè ngendhep ngècè, bânnè. Bâdâ orèng polana bungko' misalnya, abâ' nèka ngendhep, lèng matèlèng, tapè ngècè, ya, jangan. Artèna nèka lakar ngendhep andhâp asor. Wa qul rabbirhamhuma, wa qul, bân ngoca' bâ'na manossa, wa qul rabbi, Pangèran kaulâ, irham, aparènga rahmat, berilah kasih sayang huma dâ' ka kaduwâna, kama akadhiyâ bhârâng, rabbayani shaghira, rabbayani, ampon adidik, ampon mengawasi, memberikan napa contoh, rabbayani shaghira, è nalèkana bhâdhân kaulâ bâkto kènè'. Kadhi ponapa, ya Allah, eppa' sareng èbhu dhân kaulâ, è nalèkana dhân kaulâ ghi' kènè', pastè penno kasih sayang. Èdidik kalabân bhâghus, maka nyo'on dhân kaulâ, ya Allah, dâ' ka ajunan dhâlem, kasihanilah orang tua kami berdua. Ka'dinto aropa'aghi adab, kewajiban ana' dâ' ka orèng towa. Saterrossèpon para jamaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, qala Ibnu Abbas. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu adhâbu, "Salasatu ayatin," bâdâ tello' ayat, nazalat, toron tello' ayat ka'dinto, maqrunatun, ka'dinto bergandengan, bisalasatin, kalabân ayat tello' sè laèn. Bâdâ tello' ayat yang bergandengan dengan tello' ayat sè laèn yang tidak boleh dipisah-pisah. La tuqbal, ta' bhâkal ètarèma, wahidun, sèttong, wahidun, sèttong ayat otabâ sèttong parènta, bi ghairi qarinatihi. Kalabân ponapa? Tanpa dengan qarinahnya, hubungannya, kalabân alat sè laèn. Artèna, Bâdâ tello' ayat nèka yang berhubungan dengan tiga ayat yang lain. Mon sèttong èlakonè, sèttongnga ta' èlakonè, maka ta' bhâkal ètarèma. Kedua-duanya harus, napa, merupakan satu kesatuan sè ta' bisa èpèsa-pèsa. Sala sèttongnga, qaulu ta'ala, "Ati'ullaha wa ati'ur rasul." Ayatta, "Ati'ullaha, ati'u, ta'ata bâ'na kabbhi manossa Allah dâ' ka Allah, wa ati'u, bân ta'ata bâ'na kabbhi manossa ar-rasul dâ' ka Rasul." "Faman ata'a Allah wa lam yuti' ar-rasul, lam yuqbal minhu." Taat kepada Allah, tapè ta' taat kepada Rasul, maka ta' ètarèma. Ibaratna, kawâjibhân èlakonè, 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 tapè ingkar sunnah. Bânnè ta' alako sunnah, ingkar. Tadâ' sunnat-sunnat jârèya tadâ'. Mon ghi' ta' alakonè sunnat, tapè ngakonè jhâ' bâdâ sunnat, misalla, solat ba'diyah ka'dinto sunnat, bâdâ powasa Sennèn Kemmès sunnat, misalla. Nèka pas ta' alakonè, nèka ghi' ta' masalah. Artèna ta' masalah, ghi' ta' ollè ghânjhârân. Tapè mon pon ngoca', "Ya, adâ' sunnat-sunnatan jârèya. Powasa Sennèn Kemmès tadâ', adâ' conto dâri Rasul. Otabâ solat ba'diyah, qobliyah tadâ'." Nah, nèka nyamana ingkar kepada Rasul. Otabâ bahkan engko' langsung ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' noro'a sunnat-sunnat Rasul. Anèka nyamana ingkar kepada sunnah. Dhâddhi, ta' bisa ètarèma ibadahna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alako kawâjibhân, sonnat jhughân toro'è. Sanajjhân ta' ngalako sonnat, tapè jhâ' sampè' ponapa? Jhâ' sampè' mengatakan bahwa tidak ada sunnah. Sè nomer dua, as-tsani qaulu ta'ala, "Wa aqimus shalah wa atuz zakah." Wa aqimu, bân ngalaksana'aghi sampèyan kabbhi, ajhumennengngaghi sampèyan kabbhi, as-shalata, dâ' ka shalat, wa atuz zakah. Wa atu, bân majârâ nekkanana sampèyan kabbhi, az-zakata, dâ' ka zakah. Dhâddhi, orèng-orèng sè asolat, ca'èpon sè Ibnu Abbas tafsiranna, "Faman shalla," maka pasèra-pasèra orèng shalla sè asolat, "wa lam yuzakki," namong ta' azakat, "lam yuqbal minhu," ta' ètarèma solatta, ibadahna ta' ètarèma. Asolat bhâjheng lèma bâkto jamaah bân, tapè ta' azakat. Zakat fitrah mampu, otabâ zakat mal. Anèka wajib, hokomma wajib. Maka, manabi asolat kodhu azakat, manabi azakat kodhu asolat. Bâdâ orèng nèka luman, azakat malolo azakat. Azakat, kawâjibhânna èlakonè zakat, samiliar kosè lebbi misallaèpon. Tapè ta' abhâjâng. Ah, ta' bisa. Ta' bisa. Ta' taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè terakhir, ayat yang ketiga, qaulu ta'ala, "Anishkur li wa li walidaika." Anishkur li, asokkora bâ'na manossa li dâ' ka sèngko', ca'èpon Allah, wa li walidaika, bân dâ' ka duwâ' orèng towana. Bersyukur kepada Allah, berterima kasih kepada orèng seppona. Faman syakarallah, faman maka pasèra orèng-orèng, oh, faman maka pasèra orèng syakara sè asokkor Allah dâ' ka Allah, wa lam yashkur, tapè ta' asokkor, liwalidaihi, dâ' ka duwâ' orèng seppona, lam yuqbal minhu, jhughân ta' ètarèma. Ibadahna ka Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' ètarèma. Anapa? Bângal ka orèng towana. Allah menggandengkan ayat, "Asokkor ka sèngko'," pas ka duwâ' orèng towana. Napa? Digandengkan betapa besar kedudukan orèng seppo duwâ' ka'dinto è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâ bânnya' ibadah ka Allah, tapè dhârâka, ta' abhâktè ka orèng towana, alabân ka orèng towana, naudzubillah, ta' ètarèma ponapa ibadahna ka'dinto. Para jamaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto, mungkin sementara mungkin bâdâ sè nambâ'âna, bâdâ atanya'a tentang ponapa kawâjibhân ana' dâ' ka orèng seppona. Ka'dinto. Ngèrèng sè pola bâdâ sè padâ, manabi tadâ' cokop lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ponapa hokomma aparèng sesuatu dâ' orèng towa tanpa sepengetahuan istri? Tanpa sepengetahuan istri. Istri. Oke. Oke. Kadhi ponapa manabi aparèng sesuatu suami, nèka, aparèng dâ' ka orèng seppona tanpa sepengetahuan istri. Dhâddhi, ngghi. Parlo èkaghâli bahwa ka'dinto Ketika ada seorang suami dan istri, taat yang pertama, ketaatan yang pertama, seorang suami pagghun dâ' ka orèng seppona. Pagghun dâ' ka orèng seppona, seorang suami. Tetapi istri, ketaatan yang pertama adalah kepada suaminya. Ngghi, kaghâli. Ana', lakè nèka taat sè pertama, tingkatan-tingkatan nèka adalah tetep ka orèng towana, taat ka orèng towa. Tapè manabi rajhi, binè, kataatan yang pertama adalah taat dâ' ka lakèna. Dâ' ka lakèna. Tangghunganna lakèna, pon. Tadâ' tangghunganna orèng seppona. Lah, mangkèn seorang laki-laki memberikan sesuatu kepada orang tuana. Nèka, walaupun tanpa sepengetahuan istrinya, nèka ta' masalah. Ta' masalah. Anapa? Karena harta nèka haknya laki-laki. Harta haknya laki-laki. Artèna, sè penting binè ka'dinto ampon ètekkanè kawâjibhânna. Kawâjibhânna ghâllu, kawâjibhânna napa? Dinafkahi nang betul. Pas ana' asadhâka'a otabâ aberri'â ka orèng towana. Walaupun èlarang bân binèna, ma' entara ta' osa ijin, èlarang bân binèna, tapè binèna ampon kewajibannya sudah dipenuhi dengan suaminya, maka nèka tetep kodhu ta' masalah. Ta' dhusa. Ta' dhusa. Nah, tapè sabhâligghâ, sabhâligghâ, manabi rajhi ka'dinto, rajhi ka'dinto aparènga dâ' ka orèng seppona, nèka karna obângnga dâri rakana, obâng, èberri' bâlânjhâ dhâggi'ân, bâdâ karèna bâlânjhâ, Ka', engko' terro aberri'â ka orèng seppo. Nèka kodhu ijin, wajib ijin. Kecuali, kecuali binè nèka alako, andi' obâng dhibi'. Aberri'â ka tarètanna. Nèka obângnga binè bânnè ha'na rakana. Artèna, binè nèka ta' wajib aberri' ka rakana. Ta' wajib. Karena tidak ada kewajiban istri memberikan nafkah kepada suami, tak ada. Tak ada. Mon binè alako, berarti mungkin abhânto ka ekonominya orèng lakèna. Mungkin lakèna kurang mampu, misal, misal, misal. Nah, otabâ enten lakar alako, èparèngaghi sareng rakana. Nèka, pas aberri'â ka orèng towana. Seandainya ta' ijin, nèka ta' masalah. Mon ijin, mon ijin, ghâruwa bânnè ijin. Tapè napa? Merupakan tata kramana binè ka lakèna. Engko' aberri'â ka tarètan, engko' aberri'â ka emma', misalnya. Tapè nèka pèssèna lakar pèssèna rajina, dâri kalakowanna rajina, ta' masalah. Ta' masalah, tekka ta' ijin. Karna, tapè manabi ca'èpon sè ghellâ', manabi obâng dâri rakana, rakana kodhu èberri' bâlânjhâ 100.000 bâdâ lebbina, Ka', arèya bâdâ lebbina bâlânjhâna, engko' terro aberri' bân emma'. Ka emma', manabi diijinkan bân rakana, ta' masalah. Manabi ta' diijinkan, nèka dhusa. Dhusa. Bahkan aberri' mantara, aberri' ka orèng seppo, bâdâ pengemis misalnya, pangampora. Nèka pas rajina aparèng, tanpa sepengetahuan rakana, ta' kèngèng manabi obâng dina rakana. Lebbina bâlânjhâ. Tapè manabi obâng dina dhibi', ollèna alako, silakan. Silakan, ta' masalah. Ta' masalah. Nèka dhâddhi napa? Ghellâ' tidak ada kewajiban seorang suami nèka ijin ka binèna kaangghuy aberri' nafkah, kaangghuy arèng-parèng dâ' ka orèng seppona. Engko' ta' aberri'â ka, engko' lè aberri'â ka emma'. Oh, la, la, ta' lè. Ah, nèka nyamana apa? Ikatan suami takut istri. Tapè ompamana, Èngghi. Kan ompamana sè lakè aparèng obâng ka sè binè, kebiasaannya ompamana 1 juta, lakar sudah diberikan. Nah, sewaktu-waktu moso sè binè èbâghi ka pasèra, kan tidak ada masalah, kan sudah diserahkan. Manabi ka'dinto bukan berupa bâlânjhâ'ân, ya torè. Biyasa aberri', engko' èberri' ka bâ'na, ha'na bâ'na rèya. Mungkin kan umpamana kebiasaannya mungkin èberri' umpama 1.000. 1.000 nèka pon untuk 1 bulan, tiap bulan 1.000, 1.000. Misalnya istri itu memberi kan sudah haknya dia kan sudah, karena sudah diserahkan. Sè 1.000 ka'dissa' bâlânjhâ ponapa ha'na istri? Èngghi bâlânjhâ sabulân apa? Ta' bisa, kodhu ijin. Ta' bisa. Ta' kodhu abâlâ, karena nèka bâlânjhâ. Karena nèka bâlânjhâ. Ya, Lè', arèya bâlânjhâna rumah tangga sè sabulân. Sè sabulân. Pas èbâghi. Laèn mangkèn, ya, Lè'. Arèya bâlânjhâ sabulân 1 juta, arèya hakna bâ'na, aberri' engko' ka bâ'na, arèya terserah bâ'na, 500.000. Itu baru sè 500.000 bebas, ca'na binèna. Tapè mon sè 1 juta ghellâ', umpamana 1.000 ghellâ', jârèya ca'na bâ'na laju bârâmpa ghânèka? Pokokna bâlânjhâ ta' korang. Oh, èngghi, yang penting ta' korang. Pas ngoca' sè lakè, jârèya ca'na bâ'na laju, kok coba, ya. Sossa, na', jârèya bâ'na laju, nyapot, pas tadâ' sakalè. Artèna bedakan antara bâlânjhâ bân pemberian. Nèka bâlânjhâ kan kewajiban. Kewajiban. Nah, laèn polè nèka, sè lakè pas aberri' polè, ya, terserah bâ'na. Apa èkabelli emmas, apa èpasadhâka'a bâ'na, ya, ta' masalah. Ta' masalah. Berarti kodhu, kodhu èjhâ, kodhu èjhâ. Ya, Lè', ca'na bâ'na, Lè', 100.000. Jhâ' bingong, apa rèya bâlânjhâ, apa bârâmma'a? Mè' tunggu satengnga bulân tadâ' sakalè, Mas. Bâdâ emmas 100.000. Bukan ca'na engko', ada lah, Kak, aku emmet. Kodhu èjhâ, rèya bâlânjhâ sabulân. Parkara dhâggi' dâpa' sabulân bâdâ lebbina dâri sè 1.000 ka'dissa', baru dimusyawarahkan. Arèya, Ka', bâdâ lebbina sè dâri sabâlânjhâ ghellâ'. Apa bârâmma'a arèya? Apa engko' èkasadhâka'a apa bârâmma'a? Tettep wajib. Wajib napa ijin ka lakèna. Mon pèssèna lakèna. Mon pèssèna sè binè' dhibi', ollèna alako, ya torè. Ya torè. Èngghi. Ponapa? Èngghi, manabi tadâ' musyawarah. Tadâ' musyawarah lakè binè, pas karebbhâ binè dhibi' nèka cikal bakal, napa? Perpecahan dalam rumah tangga. Makana bâbinè' ka'dinto bisa ngator-ngator, ponapa? Ngator-ngator bâlânjhâ. Tapi sampurna lagi. Èngghi, ngèrèng. Comel. Èngghi. Jelas. Saompamana bâdâna kaulâ, ghi. Kaulâ kan umpamana andi' gaji, serra'aghi ka binè. Terserah sè binè. Tapi kalau sudah terserah kan, maksudnya nih, menurut kaulâ itu sudah bukan gajinya saya dengan dia. Karena ya, ocol kaulâ, jhâ' lebbi ya, jhâ' korang, kaulâ tao nih. Sè pasti, insyaallah, ghi, ta' korang. Tapi sè pasti abânnya'an lebbi. Lah, lebbina kèra terserah kan, apa nèka beliau nèka, terserah. Mon kaulâ atèna bebas, karena kaulâ perasaan haknya dia. Nèka kaulâ. Kaulâ tapè, nèka kaulâ, nèka. Jadi, uang yang saya berikan itu untuk dia, itu sudah seolah-olah miliknya dia karena hak saya memberi. Jadi, pertanggungjawaban kaulâ lepas. Lebbi korang, wallahu a'lam. Tapè mon korang, soro mènta. Mènta polè ka panjhennengngan. Ghi mon korang tapè. Maksud, mon lebbi terserah, kaulâ pernah nggak tadi cara lagi. Bebas. Dan nèka sè maksud ka'dinto. Ghi, seorang perempuan ketika diserahkan napa? Pasara'aghi obhungan ra-kana, ghi pandai-pandai mengatur nèka. Makana nyarè, apa? Nyarè raji sè bisa mengatur. Tako'na pas dhâggi' tengnga jhâlân tadâ' sakalè. Mon pandengnga bâdâ gajina lebbi, ghi' bâdâ tabungan, ada kesepakatan, ghi ya torè, ya torè. Ya torè. Tako'na dhâggi'an pas napa? Ma' la tadâ' pèssèna rèya. Bocah kasadhâka pon sèngko'. Karena sè ta' mana, sè dhâddhi masalah, masalah. Maka, walaupun bagaimanapun, walaupun bagaimanapun, istri nèka kodhu izin ka sè lakè'. Mon ghi' uang dâri sè lakè'. Èngghi izin, izin. Nèka nyamana tata kramana, bahkan bânnè tata krama, kawâjibhân sè binè' dâ' ka lakèna ketika ka'dinto. Takut terjadi ponapa-ponapa. Ponapa-ponapa. Karena hukum ka'dinto bukan kesepakatan. Hukum. Contoh, orèng azina. Nèka, walaupun senneng padâ senneng, endâ' padâ endâ', hukum tetap ditegakkan. Boh, jhâ' padâ ridha, ta' bisa. Pas padâ ridha, rosak nèka. Hukum. Berarti, napa? Hukum yang pertama, laki-laki nèka sebagai rumah tangga, maka perempuan yang mengatur, maka perempuan kita harus napa? Izin manabi bâdâ napa-napa. Asadhâka'a antara ka emma', kecuali ca'èpon sè ghellâ' pèssèna dhibi', ta' masalah. Pèssèna dhibi'. Maka napa? Lakè' ta' ollè azakat ka binèna, mon binè ollè azakat ka lakèna. Lakè' ta' ollè azakat ka binè, mon binè ollè azakat ka lakèna, ollè. Bâdâ, bâdâ. Ollè. Anapa ma' lakè' ta' ollè azakat ka binè? Karena binè nèka tanggunganna lakè'. Tidak boleh memberikan harta zakat kepada orang yang ditanggung. Apa, zakat ka ana'na misalnya, oh, ya nyaman. Otabâ pas lakè' asadaka ka binèna, "Yâ, Lè', engko' asadaka ka bâ'na sekaligus bâlânjhâ," bânnè sadaka, ghânèka kawâjibhân. Kawâjibhân. Tapè manabi binè karena tidak ada kewajiban ka lakè', kewajiban untuk nanggung lakè', binèna ternyata bânnya' dhunnyana, harta towa. "Engko' ka asadaka ka bâ'na, engko' ka azakata ka bâ'na," boleh. Silakan, ta' masalah. Dhâddhi napa? Ka'dinto Haji, sebaiknya dan seharusnya bagaimanapun binè kodhu izin ka lakè'. Soghi lakèna, ta' kala khawatir. Suatu saat mungkin lakèna ngomong, "Apa' mah borok, ma' cè' borossa binè rèya." Karena napa? Tanpa sepengetahuannya. Gitu. Cakep lagi? Oke, moga-moga manfaat, bisa menambah tapangghi dalam kesempatan sè laèn. Manabi bâdâ hal-hal sè korang sondhuk karena ka'dinto hokom, ajunan ngèrèng bisa menapa? Bisa mencari hukum yang lain, sè penting bâdâ dhâsarrèpon. Ka'dinto fikih. Para rabu ajunan sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, saka'dinto sè bisa èpadâpa' neng è arè ka'dinto, mator sakalangkong atas sadhâjâna, tor nyo'on sapora manabi bâdâ hal-hal sè korang sondhuk. Ihdinas siratal mustaqim. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.